Bormát táite cúndor gorí kurban turban gorí faittám. Eçé aiyóre kurbani diyóre kurbanir bosór de bosór kursa solot tálle táite. Noóile Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya kessú añárar Ruáingga báiyaindóttun, añárar muúntun aiyédde kurbanor babute kessú ítarar feeling ore fusár goríyum. Ar onoráttu zodi ki añárar Ruáingga báiyain zedún kemor mazé asé, ítarar kurbani hálot hondilla óibo de, ítarar feeling ki de, yián zainto mone hoódde óile añárar fúañti fura sab video mazé tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái, aram asó né? Alhamdulillah, Allah bála raikké. Toi añí tuáñre kurbanor babute diyán ekkán sual goríbolla aiccí. Tuñí zodi razi asó de óile añí tuáñre sual gorí fari? Incállah, becók gorí fariba. Toi añára zedún Bangladecór refugee kemor mazé así de Ruáingga bái boidain así, ín beggúnor babute ar tuñí ódde añí beggúnor uore depend goríyore muúntun aiyédde kurbanor babute tuñí ki báfo? Añí kurbanor babute ehón bicí perecanir hálotor mazé. Añáttu gura gara fuasá asé, tóile burá maa baf asé, tóile ehón bicí ocántir mazé. Añáttu bidecór honó decór sabutar nái, kessú nái. Tóile añí ehón bicí dukkót, mane sinta gorí de uán óile fua bosóre sá maicá hottó diyótto gussa faiyum, faiyum ki no faiyum. Eddúr boi sinta gorí de añí. Bormár mazé kurban aiyér óile kurbanor mazé hondilla ham ókkol goríta, kúci ókkol lagitó né no lagitó, kurban hondilla goríta? Yián hoór diri. Ji. Añáttu Bormár mazé kúci lagitó. Ji. Ek górot uggúa gorí faro, zattú zeddúr asé, uggúa gorí faille uggúa, ar duwá gorí faro de duwá. Toi zetará borat loi fare, ítara borat loito. Tóile beca beci kúci aci goittám añára kurban ailé. Toi eçé kempot aiyóre, kemor mazé añára ehón beggún así. Tóile muúntun kurban aiyé de zinis yiánor mazé tuáñttú keén lager? Kúci lager né? Añáttu bicí perecani lager bái. Kiyá bái? Eçé 10 gór mile de uggúa kurban goríbolla añárattu hár fari zargói. Honó bidecór sabut nái, honó baár decór sabut nái. Tóile nizor átor ham aníle ki bazar sazar háiyum, toi ki kurban goríyum, tóile bicí sinta to bái. Toi tuáñr femilir mazé tuáñttú ehón fuain sáin hozon asé? Añáttu bái sairgúa fua asé. Añár femilir mazé. Ji, onorá duizon, sózon. Añára duizon, sózon. Sózon. Eén óile tuáñttú sairgúa fua asé, onorá duizon, fañszon, sózon. Toi fuain sáindore hoósor dibolla ki báifo? Bái, aijjó kessú no báfi, ze ki báfim, eçé báfibar honó zu nái. Toi fuaindóttu tura mura táile olfo tolfo asíl age, furan suran mane bicí noi furano no. Ji. Mazile mikká mariya. Hoor asíl dere. Hé. Ji, ji. Toi hín loiyóre zodi fuaindóre manai fari dile hín diyum, manai no fari dile ki gorim, goribar honó kessú nái. Ji. Eçé de nizottú honó tiañ foicá nái, sekká ehón diyum hén hoiyó no, cúru gorí hoi no fari. Toi tuñí arekkán zinis ki báfo? Muúntun kurban aiyér de thaimor mazé, kurban idor mazé zodi ki oinno oinno zaráttu bidecór sapot asé, zaráre egana guccí tuáñgor asé, ítara tiañ foicá diyóre fuain sáinde gom gom hoor ókkol loi gaat dibo. E zinis yiánor mazé fuain íne gaat diyé de hoor ín dekí tuáñr fuaindór dilor mazé ki aníbo? Añár fuaindór dil mon cóñço óibo, añár fuaindóttu añár dil mon aró cóñço óibo. Cóñço óile ki goríyum, duniyar hálot to, añárar kemfor hálot to bicí betal. Ji. Honó ham horos nái, mane beggún ódor thalai ói giyói. Ji. Toi solibar zu nái, eçé ki gorim, ar goribar honó kessú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullah. Keén asó bái? Alhamdulillah, bála así. Toi añí ekkán tuáñre kurbanor babute ekkán sual goríbolla sair, zodi tuñí razi óo de óile añí tuáñre sualan goríyum. Incállah, fariba. Toi añárattú to kurban ekkán bicí hañsá ói giyói. Tuñíyo Bangladecór refugee kemot táko, añíyo Bangladecór refugee kemot táki. Toi añáttu zainto mone hoódde, tuñí muúntu aiyédde kurbanor babute ki báfodde zinis yiánoré? Ó bái, báfidde eriya, kurban ekkán aiyé sár mottú, Bormát táite cúndor gorí kurban turban gorí faittám. Eçé aiyóre kurbani diyóre kurbanir bosór de bosór gussa solot tálle táite. Noóile eçé bútore gussa solot no ói, burá maa baf hodún asé, híinoré hábai no fari eçé bútore. Toi kurbanor mazé héilla hábai faille, hadda faile hábai, no faile no hábai, honó kurban turban gorí no fari. Héilla soli zargói deri, yiánolla sinta báfana ekká bicí. Onottún báiyain táiyain honó bidecór mazé asé né? Nái, honó báiyain bidecót tidecót nái. Eén óile bidecór honó acá hodi ar nái? Nái, nái, bidecór honó acá nái. Duwá faile háilam, no faile no háilam. Eddúr. Toi yiánolla bóli báfa sinta gorír. Ji, ji bái, tuáñr hotágan buzí faijjí, hás gorí tuñí ze situationot, añíyo e situationot. Like tuáñr dhikká añíyo, zetamma kemot táki, añára beggún ek dhoilla.